Saliyang te kunu hanyo chupki tongsinai kepalni kothomano kebono sawui hamna bokrai laibo jesek phano buini bagai kaham khlaidi tobo hamyano hinjago tabukle te mungsa phirok mungrilia te keboni bagai kaham bo saliya hamya bo saliya je borokno puitu chawi kaham khlaioi rikhe ulo nijino no tesa hamya wansugui atripatir hino te kebono hamjama borilia bororokno puitu khlaioi hamjama rokya pharka hingke o hamjakma no jainanga khiya gari rojora paikhe te tamno khlaije tongkha nijini hamjakma no banchirina bagai buibai hamya bo hinjaka chajaka dol baya bondu baibo hamya hinjaka tabule te aborokno sojo khaimanliya o bukharokno grak mak slamsinai buini bukhano holong hingke ani bukhano ke holong slam manglak deang bukhawa buini bagai kaham wansuke khairokma tongke abo tabungni dino kahamsi hinjakya bukhawo khairokma kwrui wansukma kwrui hingke kaham hinjago kaham kok sanai ke hamya hino hamya kok sanai ke kaham hinbayo au tabungni o sungsar rok joto ulta ong baikha।